Ullumikkut unammineq malinnaaffigisassarput kingulleq I-69 Ilulissaninngaanneersup aamma T-41 Paasianninngaanneersup akornanni pisussaavoq. Tassa unamminerit aallarniutaasut angutit inersimasut futsalimi pissartanngorniunneranni unamminerit aallarniutaasut kingullersaat aallartilerpoq. Kikkut semifinalimut angunnissaannut pulje 2-minngaanniit una aalajangiisuuvoq. Tassa T-41 inissisimalluarpoq. T-41 N-85-imut ajugaanikuugami uani tulleriinneranni taamatut inissisimavoq aamma isertitatigut inissisimalluarnerulaarluni. I-69 ajugaassappat pissutsit uani allarluinnarmut inississinnaapput, iligiit arfinilinnik pointinnattut pingasuulissagamik nassuiaaneqarnerput malillugu akornanni kikkut kikkunnut ajugaanerat uani apeqqutaalluni nassuiaaneqarnerput aaqqissuisuni nassuiaaneqarnerput naapertorlugu uani ajugaaneq I-69-imut naammappoq. Unnugu kisianni tamanna uppernarsilluarneqarumaarpoq. Tamanna periataassappat naligiiginnarneq T-41-mut naammappoq. Timersoqatigiiffiup oqaluttuarisaanerani angutit inersimasut futsalimi pissartanngorniunneranni semifinalimut angussinnaanissamut. Unammineq pingaarutilerujussuaq aallartittussanngorpoq. Puljip aappaani B-67 nummer et-inngorpoq, Nagdlunguaq aatsaaginnaq Young Guns Futsalimut pingasoraarluni arlatik marloqartut ajugaanermikkut semifinalimut angupput. Semifinalip aappaani aqagu IT-79 Nuumminngaanneersoq unammissallugu. Taavalu B-67-ip semifinalimi siullermi kikkut unammiumaarneraat una unammineq aallartilersoq naammassippat paasinarsiumaarpoq. Malinnaaqatigissallusi qilanaaqaagut, arsartut aqqi maanna tikiinnarsinnaanngorpagut. T-41-miut siulliutiluumigutsigit. Simon Thorleifsen, Pavia Petersen, taakkua paarlakaajaallutik målinik paarsilluaqattaarput. Anføreriat Aputsiaq Andersen iligiinni qitiusorujussuuvoq. Tassanngaanniit aallaavilerujussuuvoq T-41 arsartarnera. Taavalu taassuma ilii arlallit tassa aamma pingaarutilerujussuupput. I-69-ip arsartuini ullumikkut nummer 23, Nick Johansen, ulluni siuliini sungiusaasutut inissisimasartoq ullumikkut arsaqataaniarpoq, aamma tassaniinnguatsiarpoq uuma unamminerup qanoq pingaaruteqartiginera. Maligiaq Olsen målimiittuusaraluarpoq, ullumikkulli Norsaq Kortsen taannaasussaannguatsiarpoq. I-69-ip måliinik paarsisuusoq. Uani unamminermi anføreriusut makitsisinneqarnissaat aallartilerpoq. I-69-ip anføreria. Takanna piareerpoq Nukannguaq Frederiksen. Nummer 4, Kiatsilik Atti Frederiksen, aamma ullugissaaraangami arsarluartarpoq, ukioq mannali pissartanngorniunnermi imatut takusaqarfigivallaanngilarput maannamut. Uani unamminermi dommeriussapput Paul Olsen aamma Daniel Jakobsen. Aakakkua T-41-miut illiaqatigiissallutik piareerput. Qanormita ukua unamminerat naammassineqassaqaa. Avannaani angunniunnermi, nummer 3-nngorniunnermi T-41 aamma I-69 unammipput. Taanna 3-nngorniunneq naammassimmat T-41 qulingiluaraarluni isertitsivoq, I-69 marloraartoq. Takussavarput una unammineq qanoq naammassineqarumaarnersoq. Tamarmik pissamaaqaat. Soorluuna T-41-miut neriutaat annertusoq. Uuma unamminerup pitsaasumik naammassisinnaanissaa eqqarsaatigalugu Lars Ole Olsen aallartilersut qaloqatigitsiaraanni unamminerup pingaaruteqassusaa eqqarsaatigivallaarnereersaarlugu namminneq eqqarsarnermik eqqarsaatigeqqissaarnerunissaa qaloqatigiinnerminni eqqartorsimavaat. Tassami T-41 uani ajugaaneq naligiinnarnerluunniit angusinnaaguniit timersoqatigiiffiup oqaluttuarisaanerani siullerpaamik angutit inersimasut futsalimi pissartanngorniunneranni semifinali angusussaassagamikku minnerpaamik ujaminnanniunneq angusinnaallugu Atti Frederiksenip iserteriagaa allamut aallariasaartoq akunnattoortitsigaluinnaqqissaarpoq. Simon Thorleifsen Aputsiaq Andersenimut. Thomas Geisler aamma ulluni siuliini I-69-ermiuni arsarluartarpoq. Qutsiakkut siumut tunniussat niaqquminik ingerlateqqillugit målmandimut tunniuteqqinneqarsinnaannginnami, taamaattumik uuma illersortarfiup silatinnguaninngaanniit I-69 arsamik aallartittussanngorpoq, sekundit 35 ingerlariinnartut takanna oqaloqatigiipput. Qanoq iserteriarneqarsinnaanersoq tassani. Atti sakkortoorujussuarmik isimmitsisartuuvoq. Takussavarput aamma Thomas Geisler taamatut piginnaasaqarpoq. Immaqa arlaata siumut arpaffigisinnarlugu aluminik tangiarlugu aapparminut nangeriaannanngorsinnaassavaa. Ala. Immaqa ilimagisaasut allaaneruniassammata. Aap. Leo Pedersen Jørgensenimut tamanna isumagisassanngortikkaluarpaat, målilli minapasua eqqoreerlugu sinaatigut anisoq maannakkut. T-41 periarfissarsiorpoq. Tassa uani maluginiagassaavoq aamma ippassartuulli T-41 målimiittunga dommerit atisaasa assinganik ateqarpoq. Aamma taanna iluarillanneqariataarpat. Aamma imatut siuaqattaassappat qernertumik atisalik tuneqqajaannarsisinnaammat T-41-mut. Aamma. Sinaaniit I-69 arsamik aallartitsissanngilaq. Takanna sinaaniit Lars Ole Olsen aallartitsereerpoq. Simon Thorleifsen siuaqataanera mianersornartoqarsinnaavoq, målillu tungaannut inissikkiartoreerpoq. Maligiaq Olsen aamma suliassaqaleriaannaavoq uani unamminermi. Suu. Thomas Geisler. Leo Pedersen Jørgensen. Målip tungaanut ingerlavoq. Ala. Leo eqaallinut sukkagami taamaammat aallariataarnera pissanganarsileraluarpoq. Imaluunniit ulorianartunnguutileraluarpoq. Siumut tunniuteriagaq iluatsinneqanngimmat målit saanniit. Maligiaq Olsen takanna aallartitsissalluni piareerpoq. Thomas Geislerimut aamma tuumut niaqummigajuikkaluarpaa aasiit. Isertitsereernikuupput taamatut. Suu. Una qanormita. Atti Frederiksen, tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa. Aammali Johannes Stock piareersimavoq. Nammineq qapuutissanerpaa. Illuanut sukkasuumik aamma aallarusunneqarsinnaavoq suli. Teqeqquaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Aajuna periarfissarujussuaq. Leo Jørgensenimut pigaluarpoq. Kakkaak I-69-ikkut qaninngorput. Assut. Uani. Minutsit marluk sekundillu 30 ingerlareerneranni. I-69-ermiut kingulliulluni arsaq attormagu Miilu Olsenip målip saanniit Simon Thorleifsen pisarnermisut. Tappikuangaatsiaq aamma tunniukkaluarpaa Johannes Storchimut. Qanormita una naggaserniassuaat. Sukkasuumik saassusseriartoqassanerluni. Qassiimiallalaarallarput, Aputsiaq Andersenili iliminik tunisaqanngilaq. Nick Johansen. Paarlatsissamaatini aqutsisuunani ullumikkut arsaqataavoq. Aajuna periarfissarsiulleq Nick Johansen isertitsisoralugu. I-69-ermiut siuarput. Leo Jørgensenip tunulluarneqarluni. Aa, imaluunniit. Johannes Storchimut utimuugaa. Aap. Nick Johansenip nangilluataaginnarpaa. Aputsiaq Andersen isertitseraluarpoq. Sinaaniit arsaq aallartinneqassaaq, takanna Mikko Mathiassen aallartitsivoq. Aajuna periarfissarsinngujoorput. Iluatsingajavikkaluarlugulumi. Søren Christiansen. Iluatsinnaguli. Ja. Aputsiaq Andersen. Isertitserialersoq. Matti Frederiksenimit asserneqarpoq. Nateq aallartinneqalaallassaaq. Aajuna periarfissarsingajakkaluarnerat T-41-minngaanneersut. Aamma talliminik attoqqillakkaluarpaa. Nikku annerami aamma T-41 arsartuusilaat. Aap, Nikku Mathiassen. Arpallunili aniartorpoq. Ajornerusimagunanngilaq. Aavangaatsiaq Thomas Geislerimut. Tassa taanna periarfissaasinnaavoq I-69-ermiunut qutsiakkut taavunga tunniussaq iserterianngippagu arpaqataasoqarpat nangitassanngorlugu tunniussinermi taanna kinguneqarsinnaagami. Sinaaniit arsamik aallartitsissapput Hans Ole Olsen. Lars Ole Olsen. Lars Ole Olsen. Simon Thorleifsen siuaqqippoq. Aana periarfissannguutileraluarpoq. Suli T-41 periarfissarsiorpoq Søren Christiansen. Sinaaniit. Målimiittuusut Simon Thorleifsen aamma Maligiaq Olsen. Suliassaqalaaginnavippat. Minutsit tallimat sinnilaarlugit ingerlareerneranni Thomas Geisler. Aajuna periarfissaq. Aamma iluatsingajavikkaluarpaa Simon Thorleifsenillu taanna asserluarpaa. Periarfissarujussuugaluarpoq. Aajuna aamma. T-41 una unammineq illuanut saatinniassaguniuk assersuinermi eqqummarinnerunissaq taanna ujartortariaqartussaassagunarpaa. Nikku Mathiassen taanna ajorani arsaqataaqqilereerpoq. Taanna. Ateq aallartinneqalaallassaaq aamma. Simon Thorleifsen. Periarfissarsiorpoq. Unali tunniuteriarnerliorneqangaatsiarpoq. Sinaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Takanna Lars Peter Samuelsen nummer 22 arsaqataavoq aamma. Tassa I-69 ajugaariataaraluarpat N-85 uani periarfissaqalissaaq semifinalimut anngutissalluni. Målitigut inissisimaneq apeqqutaalertussaassagami. Aap. Taanna kisianni I-69 målit 20 missaani ajugaassagaluaruni. Aap. Målitigut inissisimalluarnerulersinnaassaaq. Kisianni tamanna piviusorsiorneruallaaq navianngilaq taamatut. Aap. Ila nassuiaanneqarnerput siulleq imaakkaluarami aaqqissuisut tungaanninngaanniit. Aap. Ukua isertitat apeqqutaajunnaarlutik unammisut akornanni imminnut ajugaaffigeqattaarneq apeqqutaaqqaalissasoq. Aap, suu. Taava taassuma tulliuttarami målit. Aap. Kisianni tassa Arsaattartut Kattuffianni taama aaqqissuisuni tamanna. Suu, unnugu uppernarsilluarneqarumaarpoq. Taama pingaaruteqarami eqqortumik paasitissiisoqarnissaa. Kisianni uani tassa unamminerup aallartippallaannginnerani soorlu T-41 statistics malillugu ila. Aap. Inissisimalluarnerugaluarpoq kisianni I-69-ikkut pitsanngoriartuinnavikkamik aamma. Soorunami aamma taanna anguniussimanera qiviarneqarsinnaavoq kisianni aamma inuttani aamma allannguisoqarsinnaasarami. Aammalu ukiorli ila taanna pinikuulluni. Aap, suu. Anguniunneq piffissaq sivisooq. Suu. Taamanerniit. Kisianni aamma suli minutsit amerlasuut ingerlasussaapput unamminerup naammassiartornerani qasujaassutsikkut inissisimanerit. Taakku apeqqutaaqataasorujussuanngorsinnaagamik. Aap. Qanoq ingerlasoqarsinnaaneranut taanna periarfissarsileraluarpoq Johannes Stock. Nammineerluni misililluarsimasinnaagunaraluarpaa una. Kisianni. Kisianni aamma nikorfarivinnginnami. Aap. Arsaq iluamik isimmippiarsinnaanagu. Oo. Unami, ala, illuatungaani tassa. Periarfissanngortigaat. T-41 eqeeriartortupilorujussuuvoq. Suu. I-69-ip måliisa tungaanut ingerlasorujussuanngoqqavoq massakkut. Kisianni tassa minutsit qulingiluat siulliit qulingiluarluinnangajaat ingerlanerani målerpassuarnik takunngilagut. Aap. Naak anguniunnermi ila måleqattaarsimagaluaqisut. Taava kikkut sorlermi inissinnerat najoqqutaralugu aamma I-69 femminngorniutissanersoq imaluunniit nummer syvinngorniutissanersoq T-41 naligiiginnanngikkuni ajugaariataassagaluarpat. Aap. Tassani unamminerat qanoq inissikkumaarnissaat unnugu ilisimatitsissutigineqarumaarpoq. Aamma taanna semifinale kikkut. Suu. Sorlermi imannak. Suu. Taanna qinngernalaarpoq massakkut imaattorsinnaanagu. Suu. Kisianni aamma nalunaarutigineqarniariarpat aqagu KNR-imi aallakaatitassat allassimaffiannut aamma ikkunneqarumaarpoq semifinalemi siullermi nalunaaqutaq sisamani kikkut siulliullutik tulliullutillu aamma unammisuujumaarnissaat. Simon Thorleifsen uani siuarluarnermigut periarfissannguutileraluartumik akornusiilluarpoq. Sinaaniit Lars Ole Olsen aallartitsissalluni piareerpoq. Aputsiaq Andersen. Una qanormita naggaserniarneqassava? Tunniussarli ilimik toraarsinani. Ilassaaleqivoq. Aap. Tuniseriaq qeqqanoorilaaraluarpoq. Aputsiaq Andersen naallerneqarpoq. Uani unamminermi frisparkertitsineq siulleq. Aap. Frisparkertitsinermik takuallaanngilagut ila. Suu. Naak. Ilungersulaavissortoqaraluartoq mianersukannersumik immaqa aamma. Kutsiaq Andersen isertitseriaraluarpoq. Eqqorluarpallaarnaguli. Maligiaq Olsen. Tassa I-69 illersortarfianiittorujussuuvoq massakkut arsaannerat. Nick Johansen periarfissarsiorpoq. Aamma iserteriarlualaavikkaluarpaa Nick Johansenip I-69 maannamut isertitsisortaata. Tassa I-69-igooq målinik 13-inik. Joo. Ajugaasariaqarpoq inissisimalluarnerulissaguni. Kisianni tassa unnugu oqareernerat tunua unnugu tamakkua kikkut sumi sumullu inissinnersut officialtimik pisortatigoortumik imaattorpata. Nalunaarutigineqarpata. Nalunaarutigineqarpata, suu. Taanna paasinarsilluarumaarpoq. Kisianni suli pisoqarsinnaaqaaq uani unamminermi naligiinnarneq T-41-mut naammappoq. Aap, aammalu qaninnguartuarput suli. Angussinnaanissamut. Isersimateqanngortorlu aamma. Ai, ala, tupaqaanga. Sinaanut tutsiinnarlugu. Aggu Jens Jeremiassen isertitseriaraluarpoq. Nuannaarsimasuuppat målersorisimassagaluarpoq. Kisianni I-69 arsaarteqattaaginnaliveqqavoq maannakkut arsarunnaartutut. Tassami arsamik tuniorarunnaartutut. Ima oqaatigisariaqarneruleqqapput massakkut. Aamma qanilliteqqagamik takanunga maanga ammut. Ammukajaajusoraa. Takanna ataatsimeersuaqqaalaarallarpoq. Taanna periarniarnerlutik. Isumaqatigeeqqaalaarlutik. Atti Frederiksen. Toqarluarsinnaavai. Naamik. Attoqqillanneqarpoq taamaattumik teqeqquaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Tassa soorlu ippassaq aamma oqartugut N-85 neriussagunarpoq. Aap. I-69 ajugaassasoq. Atti Frederiksen periarfissarsiorpoq. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput, unamminerup immikkoortuata aappaat naammassinissaanut. Siulliup. Siulliup utoqqatserpunga. Nuaqarallartillugu. Nuarajussuaq. Qanormita periarfissarsiussappat. Illersorniarnermiittorujussuuvoq I-69 minutserpaalussuanngortuni maanna. Uani ajattaattaqattaarneq tassa oqaatsitigut. Aap. Minik Amundsen aamma Atti Frederiksen. Tallit atorneqarsaaqqusaaramikkit timikkut sakattaatneq pisinnaavoq. Ingasaannagu. Johannes Stock isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Thomas Karlsleip una angumerinngilaa aamma soorlu T-41 eqqartorsimasinnaalluarpaa taamatut. Aap. Thomas Karlsleip. Suu. 69 patorusuttaraa. Taamaammat tassa målmand nalorujussuussanngoraangat tuuma attorneqapallareertarpoq. Aamma kingullermi aatsaannguaq malugaarpoq soorlu ajanneqalaaqqasoq. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq Søren Christiansen. Aputsiaq Andersen. Aamma målit toraaraluarpai. Maliaq Olsenili uani piareersimavoq. Simon Thorleifsen ulapitsitaaleraluarami eqqissiallatsinneqaqqavoq. Suu. Pilluani Maliaq suliassaqalaaginnaavippoq. Taakku savoriataallaqqippoq kisianni. Aap. Aamma Thomas Geisler malinnaalluarpoq aamma takigami. Suu. Angumersilluarami. Angumerisai amerlapput. Suu. Volleyballtertartuugamimi. Aap. Kasimassaaq. Søren Christiansen, qanormita iliorniassava? Uanngaanniit ningeriaannanngungajappaa. Assiisut nipitaliillattaapput. Aap. Periarfissannguutigaluarpoq suli T-41 arsaq. Tigoqqigaakka sinaaniit. I-69 arsamik aallartitsissaaq. Mumereernermi arsaannerat pissanganartorujussuarmik aamma ingerlaannariaavoq. Tassami. T-41 periarfissagissaarpoq semifinalimut una. Aap. Tassa ajugaanermigut tamanna imaattorami. Aputsiaq Andersen. Arsaq attoqqillanneqarpoq. Aputsiakkut Thomas Geislerillu unammilaavissorput. Suu. Aamma Aputsiaq soorlu takorujussuanngilarput suli Lars Olelumi aamma. Suu. Taakku immaqa aamma eqqartorluarneqangaatsiarsimasinnaapput. Målmandi aamma attoqallanneqarpoq, taamaattumik teqeqqup illuaniit. T-41 arsamik aallartitsissapput. Simon Thorleifsen. Holdit saneraannut tutsiinnarlugu. Lars Ole Olsen isertitseriaraluarpoq. Kisianni immaqaana peqqutaaginnaleqqasoq qaqugu T-41 isertitsiumaartoq. Arsarneq I-69 pillersortarfianiiginnaleqqavoq. Aammalu tassami suu qanoq sivisutigisumik taamatut illersorusaarsinnaapput. Aamma isertitaq siulleq isissappammi T-41 pissatsiallaatigisorujussuusussaassagaa qularnanngilaq. Tassuuna unammineq naammassippat unamminerit aallarniutaasut naammassissapput, taava uagut aallakaatitsinigut KNR2-mi aqagu nalunaaqutaq sisamanut aallartissapput semifinale siulleq. Tassani aallakaatikkumaaratsigu nalunaaqutaq arfinermut aamma semifinalip aappaa KNR2-mi toqqaannartumik isiginnaarneqarsinnaajumaarpoq. Nunatta avataaniittut aamma KNR nittartagaq iserfigalugu tassani KNR2 toqqarlugu aamma taamatut toqqaannartumik isiginnaaqataasinnaapput. Leo Jørgensen. Isertitseriarluavikkaluarpoq. Simon Thorleifsenip assersuisuni uani naammagerpasinngivippai. Aamma periarfissarujussuugaluarami. Kisianni periataarluaqaaq aamma. Assorsuaq. Simon Thorleifsen. Målisannerutaat eqqorlugu. Thomas Geisler. Assersuisut attoqallakkamikku qummut aallartillugu. Tappikugap qangamita tappikaniilaaramik. Suu. Alianaariilipput. Kakkaaktoraarluataaqalugu Simon Thorleifsenip tunniukkaluarpaa Jens Jeremiassenimut. Arsaq kiviallalaariarlugu. Qaangiigaluarpoq. Naligiaq Olsenip una siulliuffigigaa teqeqquaniit. T-41 aallartitsissaaq, muminnissamut minutsit pingasut amigaataapput. Arsaq. Tammilluinnarmik. Suu. Pakasaassutigingajavikkaluarpaa Jens Aggu Jeremiassenip. Aammalu Thomas Geisler. Tassa iluatsinnikuuaa taanna. Una illuanut saariutigissanerpaa. Aajuna periarfissaq nutaaq. Målit. Uniulaarlugit. T-41. Paul Duma Kuku. Isertitseriaraluarpoq. Team timeout. Team timeout. I-69-imiit piumasarineqarpoq. Tassami illersugaatsiartariaqarput. Aap. Muminnissaq Pitinnagu isertitsiffigineqassanngikkunik. Ajoquteqanngilaq sinaatigut arlartaaruit, sapeqqaatseqeqqatigut una milipallattaraat. Taalersuuvoq aallartinnitsitut peqqilaartoq ila. Ila. Aamma. Isertumik. Nukannguarlu. 10 sekundit siggarput isissuusi. Miilu aningallassooq. Attiisissooq. Tumaani iseqqammerpit? Aningallarit. Ila, ei. Uani arsap siumut ingerlanniarnerani suna aqqut atorusunnerlugu eqqartorpaluppaat. Aputsiaq Andersen. Iluatsinngilaarlugu. Periarfissarparujussuugaluarput T-41-mut isertitseriarnerit. Maannamut takkuttut suli arsap isertinnissaa iluatsinngilaat. I-69 aamma isertitsingajavittaraluarpoq. Aputsiaq Andersen. Aamma arsaq sinaanoorpallaalaarlugu Lars Ole Olsen. Kisianni tamarmik nukersarnartumik arsarput. Mumereernermi qasujaassutsikkut qanoq inissisimaneq apeqqutaasorujussuussagunarpoq. Aap. Aputsiaq pisinneqarami uani. Frisparkit aatsaat aappaat unammineq qanoq timikkut unammiffiutigisoq eqqarsaatigigaanni. Aap, suu imaat. Ukua I-69-ikkut piliaasa aappaat. Suu. Ataasiaq. Marlorsuarnik pilipput. Simon Thorleifsen. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsivoq. Natsersuineq. Tassa uani appakaallalaarlutik sassasippallaarsinnaannginnami. Aap. Amerlanerunngoqqagami T-41-kkut. Simon Thorleifsen siuaqataaqqangaatsiarpoq. Suu. Isuaat tikillugu. Nikku utipallattariaqassaaq. Suu. Teqeqquaniit arsamik aallartitsissapput Lars Ole Olsen takanna piareerpoq. Periarfissarsingajavikkaluarpoq Søren Christiansen. Minutsit ataaseq sekundit pingasut amigaataapput muminnissap tungaanut. Oj, aajuna. Pisertitaa siulleq. Lars Ole Olsenip isertippaa. Iluatsinniaasaamik, iluatsinniaasaamik. Aap. Qamuuna eqqissiallartigissappat qanoq. Utaqqikatajuissuseqarpoq aamma. Tassa oqaatigeqqissinnaavarput naligiinnarneq T-41-mut naammappoq. Aap. Semifinalimut angussutigissallugu. Aamma soorunami ajugaaneq. Taakkuulla qangatangaatsiarpoq. Suu. Tassa sinnera ilanngukkaanni tappikunga 2 meter qassiusimassanerpoq. Oo, tassa. Periarfissarsingajavikkaluarput Simon Thorleifsenip siuaqataasimanerani. Mette Frederiksen. Thomas Geisleimut. Målitsaanniit T-41. Arsamik aallartitsissaaq sekundit sisamaannanngortut. Sinaatigulli anisimavoq. Tassa T-41-kkut. Ussersornera malillugu T-41-kkut arsaq. Aap. Ilummuusimissavaq. Tassa mumipput. Tamarmik ataatsimik isertitsillutik maannamut T-41-mut naammakkallarpoq una semifinalimut angussutigissallugu. Aap. Taannali uninngaffiginiaannassagaanni suli qajannarpallaarluni taamaattumik mumereernermi qanoq arsarumaarnissaat pissanganarpoq maanngaanniit nipangerallalaariarluta aallarteqqilerpata Inussivimmiit malinnaanerput nangissavarput.